Prabowo Gibran. Prabowo Gibran. Prabowo Gibran. Suksma. Rahajeng prapta aturang titiang mantuka ring Ratu Ida Bagus Putu Madeg saking Griya Bajing Klungkung. Calon anggota Dewan DPR RI. Matur suksma. Ring Pak Putu nyilana taler aturang titiang raga sareng sami ngrauhin ring calon anggota Dewan DPR RI sareng calon anggota Dewan DPRD tingkat 2. Dumugi raga sareng sami sida raris ngamolihang karahayuan, karahajengan. Aran titiang nyantenang Ratu pacang nyalon lan nunas galah para semeton jagi magendu wirasa utawi mabaos-baos. Pak Wayan Gunaksa selaku kelian Jembrah lan semeton yening wenten pemangku sane rauh, semeton titiang sinamian inggih. Ya, semeton gampang. Inggih. Sane rauh prasida ring rahina mangkin, waktu hakim ring Pengadilan Negeri Ruteng, 6 tahun ajak nglarak, numbas gong, makarya pura, nglawak, ya, Pak, nggih. Kemudian Pak Nyoman Sukarna saking Selong, titiang saking Ruteng pindah ke Selong. Wah, niki ajudan pribadi titiang oleh lepas ring Selong taler 6 tahun. Iki di samping titiang Ida Bagus Arga. Inggih titiang Ida Bagus Arga, puniki iring titiang madué aji, mapesengan Ida Bagus Putu Madeg, SH, MH. Beliau mawit saking Griya Bajing Klungkung. Pangrauh titiang ngriki nyarengin Ida taler janten sampun wénten pikenohnyané utawi sané mabuat pisan puniki Tabanan, Denpasar, Jakarta, Surabaya puniki. Ring Makassar taler polih. Nah, Ida sampun menawita ring sajeroning abdi negara mengabdi sampun kirang langkung 38 tahun punika. Nah, Ida pensiun ring tahun 2019 puniki, ring sajeroning pensiun Ida janten sampun manti wantah istirahat punika. Sakéwanten santukan wénten puniki pinunas, pangidih utawi tokoh-tokoh masyarakat sané mangda Ida nyarengin ring pacentokan 2024 puniki dados calon legislatif puniki. Dunia titiang menawi ring sajeroning pamargin titiang ngiring aji puniki keliling Bali puniki. Mawit saking Klungkung puniki ring Nusa Penida, ring Karangasem sampun, kemudian Buleleng taler sampun, Tabanan, Negara, sami menawita sampun titiang rauhin puniki. Madasar antuk simakrama sakadi puniki. Astungkara puniki sampun polih sekitar 300.000 suara punika. Nah, rerahan ring sajeroning pamargi mangda polih Ida munggah ring DPR RI, minab titiang 80 sampai 100 ribu sampun prasida. Napi mawinan taler titiang tedun niki, mangda maweweh punika. Titiang niki wénten saksi kekalih saking Selong, saking Ruteng. Tahun 84 titiang menang ring Ruteng, 6 tahun titiang. Dados PHDI nggih, ketua. Ngayah karya pura, numbas gong, karya beleganjur. Niki semetoné sami ring Ruteng punika. Kemudian ring Selong pateh taler titiang ngayah. Punika 12. Ring napi titiang akan mulih désa, cak mrika pindahan ampun titiang jadi mundur dan turun dimarahi oleh Pak Dirjen. Kasih tempat yang bagus kok ndak berani gitu. Akhirnya titiang menyesuaikan selama dari ke-6 tahun. Lintang berbagai perkara, ribuan gitu genahnya mapan pusat. Nah, sampun margini titiang. Raris kesimpulannya setelah ring anu, titiang pindah ke Denpasar 2008, malih cini karya berat. memutus perkara Amrozi Imam Samudra, PK-nya Bom Bali. Punika kan sampun harus hukum mati punika. 15 hakim Pengadilan Negeri, Pengadilan Tinggi, Mahkamah Agung. Kok malih Amrozi Imam Samudra minta supaya jangan dihukum mati. Tapi kesimpulannya titiang tetap sepakat bahwa ini harus dihukum mati. Oleh karena itu terakhir sampun dieksekusi. Itulah kenangan titiang sebagai hakim, walaupun di tempat yang jauh, di tempat susah, di tempat yang berat, astungkara. Sané ngamel titiang sareng sami keluarga Ida Betara Leluhur kawitan ring di figurnya, kemudian titiang, ya, dening Ida Betara ngicén suéca menawi ké malih 5 tahun mangda nyidang mamargi antar selamat. Karena titiang berpikir, boya ja titiang ten butuh ring uang, dan nggih, ring kepentingan itu, apa yang harus kita perbuat? Napi wastane dharma tanpa pala, aku palania. Nika sampun margiang titiang sejak riyin pengayah ring pura-pura, ring gadia, lain sebagainya. Titiang biasa, nika ngawinang titiang mugi-mugi ring 5 tahun niki ke depan, yéning semeton nyarengin Tu Aji, memilih Tu Aji, dan dados anggota DPR RI ring Jakarta, kita berharap suara terbanyak bisa menjadi di Komisi 3 bidang hukum. Itu ngawinang, napi mawinan Tu Aji sapunika, mapan ring bidang hukum, Pak Yusril Ihza Mahendra nika 6 tahun titiang mendampingi ring Jakarta. Kemudian Mahfud MD juga sami, Pak Hotman Paris juga, sehingga yéning mrika kadi mawali ring tugas baru gitu. Motivasi kedua, yéning visi misi titiang ndak usah bicara tentang Pak Prabowo dengan Gibrannya, yang jelas bahwa napi wastane Gerindra satu paket ring Pak Prabowo Gibran nggih. Yang penting napi mawinan Tu Aji tertarik ke Jakarta, tidak ada figur atau tokoh yang kuat di Bali yang bisa menjembatani Bali dengan Jakarta. Kalau kita ada di Komisi 3 DPR, berarti kita adalah pengawas eksekutif, sudah itu melakukan pemeriksaan, kemudian budgeting, nah, membuat undang-undang. Sehingga kita selalu pergesekan. Yang namanya adat adalah hukum adat harus disaniring, yang baik-baik dipakai, yang jelek-jelek dibuang. Nah, niki ring masyarakat adat taler ngiring sareng-sareng, khususnya kita merasakan ring beberapa titik-titik yang rauh ring seluruh Bali, hampir keluhannya sama, 60% kegiatan kita adalah untuk kepentingan yadnya dan agama. Punika patut wénten keluhan masyarakat tentang kekurangan hal-hal yang ada hubungannya dengan fasilitas yadnya, khususnya wewangunan lain sebagainya, jarang juga tersentuh. Apalagi durung wénten menawi semeton polih bantuan saking DPR RI ring Jakarta kan durung. Nah, yéning mangkin semeton ini nyarengin Tu Aji, kemarin selamat kecetokané lolos ring 14 Februari 2024. Dan sapunika, nika dadosnya 5 tahun semeton komunikasi sareng Tu Aji. Tu Aji nénten boya ja istilahnya ngrereh napi-napi, gaji sampun wénten, dan Pak Prabowo sendiri menyarankan hindari hal-hal yang bersifat korupsi. Nah, irika pasti wénten dana-dana khusus seperti dana desa tertinggal, dana keagamaan, kemudian ekonomi, bisnis, lain sebagainya, wénten rika. Pertanian, kalau itu kita rencanakan memberanikan diri, kalau pihak lain mendapat, mengapa Bali ya banyak pembenahan ring Kahyangan nggih. Kahyangan duwéné riki, yéning Tu Aji kantos anggén semeton warga riki yén selamat sampun malinggih ngiring. Nggih. Jaminannya puniki wénten titiang ten mabaos akéh, semeton Selong, semeton Ruteng di belakang sampun iringan sareng sami dumun ring Mlarat genah nggih. Dadosné kesimpulannya, pét padé semeton niki sareng sami durung madué calon DPR RI ring Jakarta. Nah, yéning kayun ring 14 Februari puniki 2024, awagang pilih nama nggih. Nama titiang Ida Bagus Putu Madeg. Pun jelas nggih, Ida Bagus Putu Madeg. Yéning singkatné Ida Bagus, idenya pecah becik. Putu Madeg, pu pusatkan, Tu tujuan, Ma maju, D dengan, yang terakhir G Gerindra. Titiang saking Gerindra nggih ngayak. Ngénten. Nggih, mapan puniki tindak enten mamargi. Yén istilah titiang muput ring Pak Wayan Gunaksa dan Pak Salim dengan tim kita. Nggih, suksma banget. Ngicén galah matemu wirasa ring rahinané puniki. Indik nominal punika titiang ten dados titiang matur, malih bos, titiang aturan ring aja. Yén nénten berhasil kapagih, nénten, nénten, nggih, ampun. Titiang sampun mamargi ring driki sapunika. Nggih. Punika dumun jagi aturan titiang ring semeton. Jalan. Kraman titiang menawi ta wénten pacang aturang, kénten taler pacang takénang, utawi pacang lungsur pét pradé raris mangda sampun malinggih, napi jagi lungsur, napi jagi tunas, nah sapunika. Mangda gamblangan antuk durus galah niki pacang aturang titiang. Program sareng Ratu Ida Bagus Madeg nih. Ya, itu Ida Bagus. Itu Madeg. Nah, ini rekam jejaknya yang kasih nilai bagus ini. Pernah niki pengalamannya bagus, menjabat sebagai hakim, pernah memvonis amunisi hukuman mati ya. Itu rekam jejaknya bagus. Terus berkecimpung di pusat memperjuangkan masyarakat Bali. Ini yang misalnya aku bilang, kan di obat bidang ini. Nah, itu dumun wénten ampun usulan ya. Iki sampah yang jatuh sampah yang ring lagu dengan musim kami kan asap iki nah, penapian tuh itu dana itu napi yang kan wantah mesin napi ya, program Ratu itu jadi mariang mangda désa tiang iki mangda asri yang nas itu. Terus yang duit pura-pura itu butuh perawatan itu nah. Mungkin ada dana khususnya itu dialokasikan ke bantuan itu ya, Ratu. Tidak, dulu perkenalkan yang nama dia Made Katon saking Made Raja Kami. Nggih, Made Katon. Nah, bidang Kementerian Agama dados, nanti titiang jadi ngerawat jelasin berikut. Yang istilahnya semeton milian boleh bagian. Nah, di tempat lain mengapa kita tidak gitu. Oleh karena demikian nanti alokasinya pun akan kami telusuri ini jadi selamat wajib di Jakarta. Juga untuk kepentingan bedah rumah, desa tertinggal, kemudian air, dan lain sebagainya, sané bermasalah begitu, ngiring. Bisa niki jadi ngiring selamat, ngiring buatkan proposal. Ring pura-pura dan kahyangan mungkin sampun mamargi yang terdaftar ring Departemen Agama. Encah maya 2000 mulih ya gitu. Nah, itulah nanti yang akan kita perjuangkan sehingga tamu-tamu yang datang ke Karangasem itu bisa stay di sini, penginapan hidup, dagang hidup, samian hidup. Kalau udah gini multiple efek daripada wisata itu sangat banyak. Jadi itu yang akan kita matur suksma niki, Jo Katon, nanti kita komunikasi lagi, kan lagi sampun kenal bagus niki, lama komunikasi lagi bagaimana cara membangkitkan pariwisata. Membutuhkan dukungan dari masyarakat kami, kan begitu ya. Mudah-mudahan apa yang diharapkan dari bapak-bapak tercapai dan terwujud. Harapan kami sebagai masyarakat di Timbrah, sebelumnya yang perkenalan dulu, saya itu lipat, yang petani ini, yang petani, ten ngerti hukum, ten ngerti politik, ten ngerti partai. Dan blog ini, wénten akéh adalah pinunas titiang. Dan yang titiang taler beserta rombongan sareng sami. Taler panglingsir désa, sané wangiang titiang taler. Rombong ajak semeton prajuru, semeton ida dané sareng sami sané sampun suéca lédang rauh nyarengin kasimakrama gotong royong puniki polih sané taler. Paparan-paparan parindikan Ida sané masimakrama majanten sampun nah pacang nglungsur majeng ring Ida dané. Niki ring tanggal 14 Februari. Nah, yén pradé Ida sampun malinggih, majanten sampun iraga pacang dangan antuka maetangan bénjang pungkur. Nah, niki Ida naler mapunia.